Nabaganeirie amaya. Ginkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi. Kobwatikana nokogwa kw'ebirasi ase esukuru y'oboroso ya Kiamabundu, bono nigo omonyakerogo bw'ebodi y'esukuru eyio ase erieta Peter Mugendi abeire gakogania Abasamaria abaya gwesokia na kobakonya naboigo gose kobasiira erio koagacha ebirasi ebio. Aya nigo gose nigo abarai ao ao babeire bagwesokia na korua obokonyi bwabo gati yabo y'okoria ekerogo ki'obo MCA ase ewodi ya Kisii Central Kennedy Mogire oyio bagakobwatuka obokonyi bw'amabati emerongo ebere oroboti orwo ase oboime Sarah Nyarangi Ontita nigo atwariganiretie. Esukuru y'oboroso ya Kiomabundu egotoka ase ewodi ya Kisii Central, ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii nigo yasiegetwe ase egeka magega y'ekerasi gia kerasi isano kogwa buna akwerera Omonyakerogo bw'esukuru eyio Peter Mogendi. Egwori eyemo ase enyasi eyemo ekagwa y'eclass keria gia five, lakini togosaba Nyasaye naende tokomoiraneria mbuya mono ekiagera abana mbarenge ororo, ekanyarekana ekero gekogwa abana abarenge isiko ase eng'encho ya games. So Nyasaye nomuya ekagera onde tabeti injured. Bono kobwatekana na esababu eyio igo. Abanto ba public health bagatara gocha esukuru eye gocha komanya ng'a nki gekogera ya amang'ana aya abete iga. So ekero bachete aiga, ekeene mbanyorete ng'a ebirasi biaito ikomi na bibere, ne ne office, ne staff room, ne library, bionsi bi mbigwenereti koba ebi chinyomba chiogotumia na mwanyabanto. Nigo are nobwoba buna nigo batachie koigora esukuru eyio magega y'omotimoko omoke, onye mbakonyora obokonyi bonde. Kera rirube bagatoa enotice y'amatuko 23, 28 days, gochakera tarehe kumi na tano, ng'a onye ntokonyara korosia ebirasi ebi tobibeke inse, tobie twagache ebiya, ebirasi ebi goikera abwo bono esukuru ngosiekwere. Aganirie Abasamaria abaya gwesokia, erio korwa obokonyi bw'esimiti, obokonyi bw'amabati, omochanga, gati y'ebinto binde, erio gokoora oboagachi bw'ebirasi ebio. Into baria bare nyore batari ebebinyoro ebi batasomete aiga, batokonye ase engencho y'amabati, batokonye ase engencho y'emete, batokonye ase engencho y'emesumari, batokonye ase engencho ya binto binde bionsi pi, ekero torosie egento tokoroka ase egesongo ng'a temporary classrooms. Oyokorigia ekerogo ki'obo MCA korwa ase ward ya Kisii Central, Omosike Kennedy Ongiro Mogire nigo arure obokonyi bw'amabati 20 ase aboririe abarai bande baria bakorigia ebirogo ao ao bi'oborai kobwatesia oboagachi bw'esukuru eyio erio aborokigwa kibakoirana magega y'omotimoko omoke banyore ase agaya bagosomera. Nanyorete amang'ana ng'a abana mbagocha kobera sukuru ase engencho ebirasi biabo bibwate emechando, nkaboria nki torakore, ngatebigwa batebigwa bagache ebirasi bie chingaki chinke bakoroka temporary, ebi bitagete amabati, emesumari, chibao, omochanga, ne chisimiti, narora ng'a tiga ndete ensemo yane, chibesa echi togotumia kona koenana, tiga ndete erinde amabati naende nsegete abande. Bono ntagete koboria abaminto tokoboria chikura amo nabarabwo, ase ebirogo bionsi, nchakere oboe MCA nsa, ngende ebirogo binde gotira, boria omochumba.